Kedai kedai Jingrai Garo. So all those Garo friends, can I see your hands? Are any Garo people here in this place? Can I see your hands, please? Shall we sing this song together with all the Garo friends in this place? Here you go. Whoa, oh, oh. Say, Gitel Nama, one, two, three, four. Gitel Nama. Come on. Gitel Nama. Gitel Angna. Name Nama. Sakantikon ia A·chik Gitel Tutorial YouTube channel-ona rimchaksoa, angni bimun Biros Minga. Na·simangna da·o ia Gitel Nama ingipako skiatna am·e na·simangna nikaha. Ia gitko sawa ring·achim, gipin jatrangsa ring·a, jeba ong·bo ia git bilongen git namaha. Aro bang·a manderangan ia gitko tariatna gita ango mol·molataha, anga tariatna gita somai man·angja, jeba ong·bo da·o somai man·aha, tariatenga. Skanggipa anga ia acoustic-chi anga na·simangna chord-ko mesokatgen, aro electric-chi, current guitar-chi maike dongna nanga, ba chord-rang dingtang dingtang donga. Uako na·simangna da·o skianggen ge·gnikon, skanggipa anga acoustic-chi on·atgen, strumming gimikkon, chord gimikkon, an·ching joljol bini on·enga. Skanggipade key-de C ine on·a, ia chord-ko man·chengba name dake, C aro C sus4. Indiba first string-ko dokjane. Uni gimin ia skanggipa 4, first string-ko dokjane. Iako dokja. C sus4-ni ja·manode G. G-koba indake open ong·e dokon napatgen. Dakan napatede. Ia dokomo. Maina open ong·ode srangbata. Uni ja·manode A minor-ba ring·na man·achim, indiba A minor 7-ko rim·bo. A minor gita ong·aia. Iako gittamgipa jaksiko watbone. A minor indakaniko. Ia A minor 7, iachiko 6 string-ko ichin block ka·bo, mute ka·bo. Ia dokenchimoba, gimikko dokenchimoba. Ia gam·jajokmo, mute ong·jok. Block ong·jokmo. Ia mo, A minor 7. Mo. Namde F-ba rim·na man·gen. Nigeba. Nigeba. F. F major. Uni ja·manode D minor 7. Ia. D minor rim·na man·achim. Indiba, anchisa D minor ramai kana. Dakple deep ong·anga, uni gimin ia light ong·kala. Mo, D minor 7, ne. Ia D string-oni doken, 4th string-oni. Ia nike ne. Ia sani ja·manode. Ia. C-ko B dakaigen ne. Sorry, skanggipa ia ka·site ring·atchengnangane. Maidaken Gitel Nama ingipao, maidakgipa chord-ko dokangengamo. Chord-ko agane on·jokbamo. Indake. Gitel Nama. C sus4 abo. Gitel Nama. Indake. Indake ne. Changsatai. Gitel Nama. Gitel Nama. Nade, A minor 7. Gitel Nama. Name Nama. Gima. Iaba. Rai boy C sus4-kon. Gima. Nama. Gima. Gitel Nama. Gitel Nama. Gitel Nama. Name Nama. Gima. Strumming dari kan. Gitel Nama. Gitel Nama. Gitel Nama. Name Nama. Gima. Gitel Nama. Gitel Nama. Gitel Nama. Name Nama. Uni ja·manode solo re·baa, iaba an·chingni da·o jeko git ring·enga, Gitel Nama ia chord-an ong·aia. Dake ong·aia na. Uni ja·manode verse ba bridge dake taria bisong. Mitelani nama. A minor 7. Ia, nama. Ja·manode. Mitelani nama. D minor 7 ranggenok mo. Aro. Mitelani nama. Saksa dai. Mitelani nama. Uan kraa uni bimungko mitela. Mitel namani wiode nitroeni mitelbo. Saksa dai. Mitelani nama. Ua kraa uni bimungko mitela. Mitelani wiode nitroeni mitelbo. Mitel nama. Mitel nama. Mitel nama. Namen nama. Ning dokna gita man·gen ne? Acoustic-ko. Gitel nama, oh, oh, gitel nama, gitel anga name. Oh, one, two, three, four, one, two, three, four. Gitel nama, oh, oh, gitel nama, gitel anga name nama. Oh, shout it out loud, gitel. Mitelani nama, hey. Ian kraa uni bimungko mitelna, gitel namani wiode nitroeni mitelbo. Come on, oh, gitel nama, hey, hey, oh, gitel nama, oh, gitel anga name nama. Everybody. Iade C sus2 ba mo, iako add ka·ode C sus2. Ya. C sus2 B ong·aia. Ia mo. A minor 7, D minor 7. Mo. F sus2, G sus2, okay. Ya. Mitelani nama G. Na, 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 na. Ini sama dari ngai ujok. Gitel nama, gitel nama, gitel nama, name nama. Ia ra·na man·gen mo. Ia dingtang isan ong·aia chord-de, electric guitar-ode. Da·o ching ia solo-de re·baskana, solo meke kal·gen melody mo, bilongen nama, kal·atna, ia kai. Nang·no tabs-ko on·enga mo, tabs-koba nibo ne. Nike. Slide ka·tengene. Ya. Dead note on·gen, dead note. Skuni skuna slide ka·gen. Niba. Mo, aro. Pick ka·pilnaba man·aigen, pick ka·jaba ong·aia. Niba. Pick ka·ode on·cha dynamic ong·bata. Pick ka·ebo. Ya. Ya. Nikenga mo, ka·sine nikenga mo. Slide ka·bo. Iode, dead note nia. Tikin dokna gita man·gen mo ripengrang, ia na·simang da·o anga electric guitar-chiba skiatjok aro acoustic guitar-chiba skiatjok, adita na·simang man·genok ine chanchia bebera. Na·simang tikin pangnan dokna gita man·gen. Electric guitar-o dingtang aro acoustic guitar-o dingtang chord-rangba ne. Unigimin na·simang mai part-o ra·a uko dokaibo. Iasan ong·ai video, na·simang sakantikon ia video-ni mitela. Shall we sing this song together with all the Garo friends in this place? Here you go. Whoa, oh, oh. Say, gitel nama, one, two, three.